Yn y dechreuad yr oedd y Gair, a'r Gair oedd gyda Duw, a Duw oedd y Gair. Am hynny, gair ein Duw ni a saif byth. Dyddiau dyn sydd fel glaswelltyn, gwywa y gwelltyn, syrth y blodeuyn, ond gair ein Duw ni a saif byth. Nef a daear a ânt heibio, ond gair ein Duw ni a saif byth. A'r gair a wnaethpwyd yn gnawd, ac a drigodd yn ein plith ni. Iesu yw gwir Fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd, yn y dyddie diwethaf hyn, a lefarodd wrthym ni yn ei Fab. Iesu yw, gwir Fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Canys ganwyd i chwi heddiw Geidwad yn ninas Dafydd. Iesu yw, gwir Fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Ni ddaeth Mab y Dyn i'w wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn bridwerth dros lawer. O deuwch ac addolwn Grist o'r nef. Canys chwi a adwaenoch ras ein Harglwydd Iesu Grist, iddo ef, ac yntau'n gyfoethog, Fyned er eich mwyn chwi yn dlawd. O deuwch ac addolwn Grist o'r nef. Canys Mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. O deuwch ac addolwn Grist o'r nef.